Babe. Banaso silo somhlaba ingonyama. Emagame kutshelwa bobabe. Benkosi lenhle. Ingabe mine bengiyephi, bengiyokwendani sengiyamtshela. Bangibuka lapha, ngibuka ngathi senginjalo benkosi lenhle, silo semhlaba ingwenyama, masinyane nje singahle vele sihambe siyodlalisela njengoba sibona nje benkosi lenhle, njengoba kuqala ummiso nje la. Sethemba sinenkosi Misizulu nayo itabe ikhona lapha kunye lokutawenteka nembala. Nangibaba sengiyabuka lapha abangwane, ngathi vele sesiya ngakhona ekuwo umsebenzi bangwane wakudlasela kwaso silo semhlaba ingwenyama. Well, viewers, as you can see there, there's a serious preparation and also the red carpet has been prepared for His Yibambe Majesty, lapho ndvuna, livi lekutshelwa. His Majesty will be joined by the King of KwaZulu. Livi lokutshelwa kubobabe. Emagame kutshelwa kubabe. Ingabe mine bengiyephi, bengiyokwendani sengiyamtshela. Emagame kutshelwa kubabe. Emagame kutshelwa kubabe. Emagame kutshelwa kubabe. Emagame kutshelwa kubabe. Ingabe mine bengiyephi? Sengiyamtshela. Ndibonakale emabutho kuthi kuphuma labafanele. Ndibonakale kuyadala bafanele bayethe naphakathi. Emagame kutshelwa bobabe. Mandla embhobheni. Fake mandla, ingoma iqine. Kutshelwa bobabe. Emagame kutshelwa bobabe. Sesihlala phansi. Awuningene emkhunjini. Thathani ingoma nigidze mbali. Gidza mbali emkhunjini eneni, kudlaliselwa wena mbali. Bayethe kwenaphakathi. Nkosi, Ndlovukazi, Mhlekazi. Gidza mbali emkhunjini. Resistance silo semhlaba ingwenyama, nyalo njengoba sibona silo semhlaba ingwenyama siyadlalisa lesikhathanyana. Ngifisa kuyaphi lapha nebangani ukuthi ngibona kuna labaqhamuka tindawo lehlukehlukene ukuthi bayahambisa ngibona namakhosi lamanye laqhamuka lapha e-Afrika akhona lapha. Kuvamise ukuba yikho bangani okwentekayo lapha ukuthi yagijima bangani banibona nje. Siyambona lapha former president we South Africa, President Jacob Zuma, ukhona laphana. Umbuzo ke benkosi abantu abadala kakhulu abawuqedile umsebenzi longaka lomuntu wangeso semhlaba ingwenyama. ukuthi ngabe abantu abasenawo yini umdlandla ngoba kumatima lapha ngaphandle kwengqondo. Ingabe mina bengephi bengiyowenjani? Nkosi Ndlovukazi Mhlekazi. Faka amandla embhobheni Mbali, unyakate wonke umkhulu. Tindvuna atisike kukhutsata live Emhlabeni. Tindvuna bukani umkhumbi kutsi awunyakathe ngemandla nabasembhobheni bafake emandla. Nkosi. Njengoba ngisho lapha ukuthi lo msebenzi lona awusiwo umsebenzi lolula. Nawunakisisa kahle hleli lapha ground yabona kwesi-4 nyalo selokugijinywa la. Umatima mbamba nebongosi uma ubuka ukuthi ingonyama seyongena kwenye line lapha. Ema. Njengoba sibona ke mlobeli la sibe semhlaba sekusiqhubeke njalo bangani lapha siyadlalisela ngasephekelele nangamhlokozi siyambona laphana iyajive inkosi yakaZulu nebenkosi lenhle njengoba uyibona laphana King MS Zulu ujabule kakhulu nebenkosi lenhle kaZwelithini njengoba siyibona laphana ngempela iya celebrate nayo njengabo bosisi kuyabonakala ukuthi khona lambonako lapha lamjabulela kakhulu nebantwana kanjalo nebenkosi lenhle imbali nayo ijabule kakhulu ukubona sona silo semhlaba ingwenyama kumnanzi kakhulu nebenkosi nje abantu babona nje bazuba la kusho kona ukuthi beva mnanzi kakhulu. Well, this is all in appreciation for the attendance by the girls from His Majesty King Mswati III, accompanied by the King of the Zulu Nation, that is King Misuzulu kaZwelithini, and the former South African President, Mr. Jacob Zuma, and also the former Botswana President, that is His Majesty Mr. Ian Khama. And therefore, as you can see right now, they are passing by next to the girls from KwaZulu Natal, that is, who have come with King Misuzulu kaZwelithini. Look at the king, and also in appreciation also for them for their coming to the kingdom of Eswatini. Well, this is spectacular indeed. Kubukeka ngathi sevele sekusekugcineni ke nyalo nebenkosi lenhle la seyisekugcineni sona silo semhlaba ingwenyama lokuhle nje ke ukuthi cha cishe basephelele bangwane masibabuka laphana ngisho lemsholozi nange siyambona lapha siyambona King Misuzulu kaZwelithini siyabona namakhosi lamanye laqhamuka emaveni lehlukene onke nebenkosi lenhle asechubeke njalo ekuhamba naso silo semhlaba ingwenyama kude ngisho lamunye la kubo lokhombisa mhlambe ukuthi ugciniwe bonke basenemdlandla njengoba bangenile. Sive asibonge ingonyama. Bayethe! Wena waphakama.